«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Целитель. Дауалаусы, табип. Целитель. Дауалаусы, табип. Народный целитель. Халыҡ табибы. Народный целитель. Халыҡ табибы. Минздрав Башкирии будет выдавать разрешение на лечение народным целителям. Башҡортостандың Һаулыҡ һаҡлау министрлығы халыҡ табиптарына дауалауға рөхсәт бирәсәк. Минздрав Башкирии будет выдавать разрешение на лечение народным целителям. Башҡортостандың Һаулыҡ һаҡлау министрлығы халыҡ табиптарына дауалауға рөхсәт бирәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».